Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laitaka dauman qarib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani bil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian pada subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang patut kita ucapkan, tiada henti kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, melainkan puji beserta syukur yang penuh sami. Puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya jua dengan berbagai macam kenikmatan-kenikmatan saq sampun tican siq Allah Subhanahu wa taala, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur biru. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, yang penuh sami boleh hadir leq tempat niki dengan penuh keikhlasan, keistiqomahan untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Ya jadi perumpuk bekal nilai amal ibadah yang penuh sami lemaq lamun tuah ninggal dunia. Mudah-mudahan ketekunan, keistiqomahan yang penuh sami terus menerus sampai akhir hayat kita, hingga kembali kita dipanggil menghadap Allah dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kada kuat lueq berselawat jamaah. Adeq mauq pengakuan baginda Rasul dari umat akhir zaman, sangat siq terinduang, sangat siq terinduang siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni adeq mauq syafaat era di julu kiamat dengan syafaatul kubra, syafaatul uzma, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lueq peninggalan-peninggalan saq sampun tadiang siq Allah Maulana Syekh yang perlu sekali dan perlu sekali amalkan, baik dalam keadaan suka maupun duka, baik ketika susah maupun ketika bahagia. Araq dua wirid, kalau ndak hilap sekian puluh tahun yang sudah lewat, rata-rata kalau masih hayat beliau, yang penuh sami selaku murid beliau, pecinta beliau, lebih-lebih daripada Abi Duren, yakni orang yang pernah mengenyam pendidikan di Madrasah Nahdlatul Wathon. Wirid-wirid harian niki araq aran wirid kantong ulama. Sering beliau sebutkan ketika beliau mengajarkan kita semua. Dengan saq ndeq sempat lalo pinta boyaq rezeki, disebabkan karena kesibukan, kesibukan, kesibukan kaitan tentang ilmu ajaran agama, yakni para ulama. Dengan alim lain, ndeq wah lalo keden tambah, ndeq wah lalo pinta rezeki, terus mengajarkan tentang ilmu-ilmu Allah. Dan pemirsa, Allah Maulana Syekh, ada istilah wirid kantong ulama. Mbe ie wiridan-wiridan para ulama, kantong tetep berisi, ada dua macam, dan insya Allah yakin yang penuh sami sering amalkan, sering ucapkan. Saq tebaca tiap selesai sembahyang maghrib, tiap selesai sembahyang subuh, ada dua macam wirid saq teparan kantong ulama. Saq pertama, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi, astaghfirullahal azim. Ya, kantong ulama. Pire kali tebaca jamaah sekalian, tiap selesai maghrib, tiap selesai subuh, 100 kali. Kali selesai maghrib, selesai ajaran, selesai sholat rawatib, dia tokol sementara, dia lanjutkan isi wirid kantong ulama ni 100 kali. Niki ya bacaan saq pertama. Kelanjutan isi Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. No. Murah. Yakin, sampun lah baca. Laguq ini telepon lepas. Yang berkenaan wiridan-wiridan secara harian niki bedoe ketentuan jumlah. Ya, pira kali terbaca pada 100 kali. Selesai maghrib dan selesai subuh. Ya, terbaca niki. Coba kan kembali, ingat-ingat terus. Oh iya, lain. Ada pada anda pada susah bahasa. Tiga susah. Pira waktu sepanjang hayat amalan ini. Ya, jadi harian. Di samping tentu dengan maksud tujuan, tapi ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ridho Allah, insya Allah apapun maksud tujuan niki terkabul sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulangi, saya termasuk wirid kantong ulama niki, yakni wiridan harian selesai maghrib dan selesai subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Astaghfirullahal azim. Terus 100 kali. Lanjutan isi Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, kan ada istilah kaifiat, jemaah. Lamun saq wiridan kantong ulama saq kedua niki harus dimulaian si Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, niki tentang selesai sembahyang maghrib dan sembahyang subuh. Nah, nggih. Nah, perlu yang sampaikan, kadang ada jadi manusia, ndeqman pelungguh yang dia macam si repot, macam si sibuk, macam mudah kirang. Dan dia bang undang dia buka catatan-catatan agenda waktu sahabat Maulana Syekh Idrus ini tanggal dia tahu sekian puluh tahun ijazahan, sekian puluh tahun tebaran aja si Maulana Syekh, jadi dia terbalik ingat. Ingat ya. Jadi perlu yang sampaikan, karena dia berusaha ya, termasuk murid Maulana Syekh yang terus ilmu beliau nyambung, jadi yang berusaha selaku murid, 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 murid beliau. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin mengiring lanjutan pengajian fikih, aqsamus salawati min jihatil adzan wal iqamah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Bagian salat-salat yang memerlukan, membangkitkan, mensyariatkan azan dan iqamah. Arba'atun, empat kali jemaah. Jadi ada bagian-bagian salat yang mensunahkan azan dan iqamah, dari saq ndeq kesunatan azan iqamah, saq kesunatan azan laguq ndeq iqamah, saq kesunatan iqamah ndeq azan. Araq empat taoq. Nah, dia qismun yusannu fihil adzan wal iqamah wa huwa maktubatul khams wal jum'ah. Pertama, taoq kesunahan dengan azan dan iqamah, yakni waktu saq gawe sembahyang fardu lima waktu dait salat Jumat. Nah, ya taoq saq sunnah muakkad azan kance iqamah tu. Waktu saq sembahyang fardu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ya maktubah. Waktu-waktu yang sudah ditentukan Allah dari salat Jumat. Saq kedua, qismun yusannu fihil iqamah dunal azan, wa huwa idza jama'a bainas salataini aw qada fara'ida mutawaliyah, fa huna yu'adzanu lil ula wa yuqimu li kulli. Saq kedua, kesunatan kekamat doang, ndeq kesunatan azan. Araq sembahyang saq sekadar kesunat kamat, laguq ndeq kesunat azan. Ndeq ya, waktu dengan sembahyang jamak salat, baik jamak takdim maupun jamak takhir. Dengan saq kumpulan sembahyang fardu jadi subuh waktu kena. Dan tu jatuh kesunatan sekali azan, terus seandainya jamak untuk salat berikutnya, kamat doang. Saq kedua, dengan saq kadar sembahyang secara berurutan. Contoh, kalau tadi jajari dengan menara dengan satu kali sembahyang, suruh kadar sembahyang. Jadi taoq sunnah waktu satu waktu saq mulai sampai kadang-kadang tujuh. Contoh, ada tu mulai ya kadar sembahyang zuhur. Sunat azan saq pertama kali. Wan senu, ada yang kadar sembahyang asar, kamat, cukup dengan kamat. Selesai saq kadar sembahyang asar, balik harus kamat, ya kadar sembahyang maghrib. Sunat kamat. Ini selesai kata sembahyang maghrib, salam-salam, lanjut malik selain, tamat sholat isya, semua juga sampai subuh. Nah, ya sekedar kekamatan doang untuk sunat, ndeq perlu azan di tiap-tiap saya sembahyang. Yakni dengan saq jamak sembahyang, kerja dengan saq kada sholat yang ditinggalkan secara berurutan. Saq ketelu, qismun yusannu fihin nida dunal adzani wal iqamah, wa huwa fi nawafilil lati tusyra'u fihal jama'ah, kal idaini wa khusufaini, fa yaqulu mathalan li shalatil id, shalatal id rahimakumullah, shalatal id rahimakumullah. Saq ketelu jamaah, sunnah sekedar tempoh dengan sembahyang. Ndeq kesunatan qomat, dan ndeq kesunatan azan. Araq sembahyang saq ndeq kesunatan azan, ndeq kesunatan qomat. Cukup an-nida'u, tempoh. Intinya, sembahyang sunat saq memang disyariatkan berjamaah. Sembahyang sunat saq tegawe disyariatkan untuk jamaah cara. Intinya, maraq saq sholat sunat Id. Sholat sunat hari raya Idul Fitri maupun sholat sunat hari raya Idul Adha. Dan tu ndeq sunat azan, ndeq sunat qamat. Hanya biasa berjamaah kena as-salatul jami'ah, as-salatul jami'ah, as-salatul jami'ah, rahimakumullah. Ya, dan sekadar tempoh dengan sembahyang. Ini kita tamat. Atau salah baru itu, salatul Id, as-salatul Id, rahimakumullah. Ini kita mudah. Maka sembahyang sunat hari raya, tiada qamat, tiada azan. Terus dengan saya sembahyang sunat gerhana bulan, gerhana matahari. Ya, araq sunat azan, ndeq kesunatan qomat. Enggak sih tempoh dengan as-salatul jami'ah, as-salatul jami'ah, as-salatul jami'ah, rahimakumullah. Ya. Nah. Dan ini dia tahu, saq ndeq bayar sunatan azan kerja iqamah. Terus apa kedua? Qismun la yusannu fihil adzanu wal iqamatu wala nida'a wa huwa fil nawafil allati la tusyra'u fihal jama'ah qad duha wa rawatib. Lamun saq keempat, ndeq kesunat azan, ndeq kesunatan qomat, ndeq kesunatan ngelampoh dengan kesesembahyang. Mbe tao sembahyang sunat saq ndeq kesyariatan untuk jamaah. Mbe ya, maka sembahyang duha. Kerja sembahyang sunat rawatib. Mbe kena sunat rawatib, sholat sunat saq mengiringi sholat fardu, qabliyah, ba'diyah, kan ndeq kesunatan jamaah tu. Ya pun ndeq larang azan, ndeq larang qamat, ndeq larang kena sholatul jami'ah, ndeq perlu. Maka sembahyang duha, kerja sembahyang rawatib. Atau sembahyang istikharah, atau sembahyang hajat. Kan pun hajat istikharah nun ndeq kesunatan untuk jamaah. Nah, ini hanya saja araq saq kanggo daerah dengan berjamaah, lamun ndeq mau pahala jamaah, hanya sekadar untuk pelajaran. Ada sekadar orang gawe dengan ditaruh desa, dia berjamaah. Lamun ndeq memang syariat untuk berjamaah, maka dengan sembahyang sunat tasbih. Si kajahan jamaah, meninggal dia gawe. Dia biasa mesti berjamaah kan apa tu? Dan tu ndeq mau pahala jamaah ke senu. Hanya pahala saq berajah ku meninggal dengan sembahyang tasbih. Atau jika kajahan biji jari dan desa sudah senang gawe sembahyang duha. Maka biasa dia Sabtu. Nah, pada sembahyang duha anak mulai dan duha. Makin dia mulai dari dua rakaat yang ajar anak-anak kita sampai empat rakaat satu kali salam empat rakaat. Nah, iya cara. Ini mau nilai pahala jamaah itu. Lalu kalau mau pahala, yakni ira karena kadesa tahu di jalan kita sembahyang duha. Kan ini. Ini kan biasa dia perlu apa? Dia perlu qamat, dia perlu kita sholatul jami'ah. Harap paham. Ah, iya. Sembahyang duha niki batas lamun di dalam kitab niki kan pasti ini tiwa jelo sepenggalah. Ada yang tahu sepenggalah, ya kira-kira mulai jam 7 masih lah. Jam 7, makin jam 7 karena panas. Ya pokoknya tiwa jelo atas, wajib mansa. Nah, lamun di dalam kitab niki batas oleh mulai sholat duha, mungkin ada lain dengan jam. Mungkin tiwah araq bebek bejelo masih panas lalu kan dia bisa. Bukan itu terus. Ada lagi dia akan waktu duha. Nah, waktu duha dia sepenggal naik matahari, naik panas dia beri sunnah sampai dalam waktu zohor, artinya sampai mutlak. Lalu mutlak menunjukkan akan wujud itu sembahyang sunnah. Semakin dengar yang sembahyang duha, semakin balik nilai pahala. Nah, pokok tidak sampai Pokokne engkah waktu zohor ya, mangkin jam 12 mangkin silaq. Karena zohor sampai jam 12 itu ala, jadi 15. Nah, taoq ndeqman kanggo juluq sembahyang apa? Ya, pokokne sembahyang sunah, suahan sembahyang subuh. Ya, nama maksud tujuan yang ada pemilih itu kan sampai ngempok jelo. Niki kan saq ngempok jelo niki atau kanggo dengan ya, sembahyang. Kan mulai biar, nah, biar jadi itu sunah-sunah. Terus, dan kalau mulai ngempok jelo niki, ya, sembahyang syuruk pun yang. Ya, kan mulai sunah. Ini kan syuruk niki menghabis jelo pengitan. Ya, ke syuruk hanya sunat jika saq ngempok jelo niki. Wah, selesai sembahyang syuruk, isyraq, ya, sembahyang isyraq. Sembahyang isyraq niki baru ada sholat duha sampai utang. Toh, ndeq kanggo ini jalan dosa. Ya, jelo kan sholat subuh jelo dia timbul. Ya, ndeq kanggo ini. Toh, kenapa kayak kemana sholat niki? Ya, toh, mulai bangkit setan niki mulai subuh. Ya, begoda manusia. Kamu nasa utang ndeq kanggo. Ya, toh, subuh balik setan. Kerja setan niki. Jadi, bangun balik puasa, keterus jelo. Ya, kata mulai balik setan dengan tanduk-tanduknya. Ya ampun, haram dengan sembahyang itu, sembahyang sunah itu, ya pun dilarang. Selesai sholat asar, sampai sempurna ketelep jelo, sholat sunah kan niki. Selesai sholat subuh, sampai sempurna dan tiwo jelo. Sampai sepenggal, sepenggal lah naik matahari, ya, sholat duha, sampai dengan potong jelo niki. Kan niki, ya, sampai sunah-sunahan azan iqamah, ndeq sunah azan iqamah, sekedar ngempok, ndeq sunah azan, ndeq sunah iqamah, ndeq sunahan membangkit. Ndeq sunah azan, baru sunah kekamat doang, sampun azan. Lanjut, jemaah. Hukmul adzan wal iqamah huma sunnatani muakkadatani lil jum'ati wal khamsil maktubati wa qila innal adzana fardu kifayatin bil jum'ati wa sunnatun bil maktubati. Nah, hukum azan dan iqamah leq dua taoq yang sangat dianjurkan, yakni waktu sembahyang fardu dan waktu sembahyang Jumat. Laguq araq ulama saq berpendapat, wa qila innal adzana fardu kifayah bil jum'ati. Unin sebagian ulama, jemaah, oh, fardu kifayah waktu saq azan Jumat doang. Wa sunat muakkad leq sembahyang fardu. Syurutu sihhatil adzan wal iqamah. Syarat ampun sah dengan azan kance iqamah. Yang ini perlu perhatian, jemaah. Syarat sah, baru sah azan kance iqamah dengan. Sittatun, araq enem syarat dengan azan kance iqamah, baru sah. Ini ya, pertama, al-muwalatu baina kalimatiha, opat. Yakni harus berurutan ucapan-ucapan dengan azan kance dengan iqamah. Sebagaimana yang sudah biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya kan? Muwalat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kan? Harus ndeq kanggo ngoneq, ndeq muwalat, ndeq nyambung. Kanggo betelah apa dia? Berwakaf. Ya ampun, beda, jemaah. Lamun de azan secara ndeq de berwakaf laguq berwasol, araq dua cara. Araq ro seno baris atas, araq ro seno baris dapan. Ini tadi kira kepalingan. Hanya berwasal. Laguq mun de mate ro seno. Lamun de berwakaf, lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru dia kena tu. Laguq lamun de sambung empok de iki, de mate ro. Harus ada di baris atas atau baris dapan kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu kan ro baris atas. Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar, baris dapan kan. Saq mate ro niki taq saq sukun leq akbar kedua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan mate saq. Laguq dende de mate ro seno leq akbar pertama tu. Harus dalam udah berwasal nyambung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya saq kena. Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya saq kena. Saq salaq cara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anjak berwakaf. Laguq anjak berwasal tu. Laguq mum mate ro. Ya saq. Jadi de azan kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berwasal. Seharus Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dapetlah juluq baru de kanggo mate ro. Lamun de berwasal, de mate ro leq akbar pertama. Side baris atas ya, atau side baris dapan. Apakah ini juga boleh? Dua cara boleh. Ini araq, harus terpisah sekarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanggo. Laguq side mate ro juluq tu. Lamun de berwasal nyambung, ndeq payah berempok, jaq Allah, Allahu Akbar. Atau Allah. Biasa. Ini cara dengan. Yang kedua, at-tartibu, tertib, biasa, pejuluk saq murid. Terus yang kedua, dukhulul waqti illa bi sholatin wahidatin, fayasihul adanu biha qabla dukhulil waqti. Saq ketelun baru sah azan niki lamun wah araq waktu, tambah waktu zohor, waktu asar, waktu maghrib, waktu isya. Kecuali saq sunnah dengan azan dua kali, yakni waktu sholat sendeqman subuh. Niki. Sendeqman subuh dan suahan subuh. Enggak tahu sunat dengan azan dua kali, jamaah. Sendeqman araq waktu subuh, dait suahan araq waktu subuh. Mulai Mekah jana Tuhan kan. Nah, tapi tekan dia biasa, padahal sunat. Munane, dia azan tiba-tiba, dia luar biasa, dia kira setujuan. Batik si jamaah, ia kemuncak, dia merepot dia angkat azan di mana subuh. Padahal sunnah. Ya pun sendiri teman adik santri tujuan batik si jamaah harus subuh mangin dan julu. Jamaah, nani jamilin, coba angin. Dua kali azan, sendeqman subuh sekali, suahan subuh sekali. Ada santri tinjot jamaah. Karena ini timbul fitnah, karena tidak terbiasa. Padahal ya sunnah. Non sunnah azan dua kali, sendeqman subuh dan suahan subuh. Pire taoq kemulai kesunahan, yakni sepertelu waktu. Yang paling afdol dengan azan sendeqman subuh, waktu kedua semangat sahur. Ini dalam kitab waktu dengan saq nyaut. Nabi fungsi sunatan. Oh, ya jalan bangsa ni. Jam pire jam? Jam 2 atau jam 1 atau jam 3. Oh, sunat, sembahyang tahajud. Atau andi naraq dengan ya puasa sunat kemarin, sunat terus makan sahur. Iya kena. Nah, terus suahan saq araq subuh, jatuh malik azan. Ingetan, ingat saq sholat sendeqman subuh sekali, suahan subuh sekali. Wa huwal adzanul awwal li sholati subhi. Waktuhu ba'da muntasafil lail. Wa afdalu ma'a dukhulil waqti sahar. Taoq azan sendeqman subuh nu tengah. Atau paling afdal, waktu sadar, waktu dengan saya makan sahur. Sambil enak taoq. Wa ammal adzanul awwalu li sholatil jum'ah. Yakni dengan azan pertama waktu sembahyang Jumat. Tapi khilafun. Namun perbuatan ini adalah terjadi khilafiyah. Wal mu'tamadu an yakuna ba'da dukhulil waqti ay ba'da zaman. Lalu baru sah azan saq dua kali leq Jumat niki harus wah saq tame waktu Zuhur. Dia tahu azan dua kali niki. Kan sendiri teman mulai baca khutbah kan. Lalu dengan satu syarat, azan menandakan waktu Zuhur dulu. Yang pertama Jumat itu. Nah, taoq sunnah, waktu saq nikmat, waktu saq naik khatib di atas mimbar. Ya, azan malik. Jadi berembe hukum niki? Boleh, karena ia perbuatan saq wah gawe isiq salah sopoq sahabat, yakni Sayyidina Utsman bin Affan. Saq dua kali sholat azan niki. Kembe, karena waktu nike, waktu saq jari khalifah Utsman bin Affan, dengan sekat lalu kumpul leq gawe sembahyang Jumat. Yang kedua kali azan. Azan saq pertama, waktu menandakan waktu tewah Jumat dan Zuhur. Dia aman biar datang masih. Mungkin tu leq akar. Masih naraq sibuk petak-petak apa aja gawe. Padahal waktu Zuhur gimana? Waktu senun Sayyidina Utsman malik azan. Nah, menandakan bahwa khutbah yang mulai. Aneh, pada baik kita berjumah. Dan nulah seolah-olah bahasa isyaratnya Sayyidina Utsman lain. Ada yang sangat penuh dapat waktu niki dengan duit sibuk si jual beli, jual beli lain. Ya si repot, jual beli. Padahal lamun araq waktu stop. Ya pun lamun di Mekah ya sila bae. Tuan ina tuan, lamun anu, waktu ya senun suruh tutup tuh, tutup. Arek so selesai Jumat. Atau baru selesai sembahyang waktu tertentu. Karena memang itulah panggilan azan di jero Jumat dunia pun sunnah azan. Jadi mengikuti Sayyidina Utsman. Naraq dengan azan sekali, dia tinjau. Anggun memang. Azan dua kali anak, dia tidak salah. Anggun sunnah, karena mengikuti perbuatan Sayyidina Utsman. Karena orang ada masjid sekali azan. Hanya azan menandakan dalam waktu zuhur doang. Lalu kita biasa, terutama di Indonesia, mengikuti sunnah Khulafaur Rasyidin. Mengikuti pegawean lain saq wah lakukan isiq Sayyidina Utsman bin Affan. Terus sekali doang. Di samping niki kan araq endah sunnah-sunnah azan. Walaupun saq ndeq sembahyang. Ndeq tao, coba. Sunnah taq azan leq balen saq baruq tetaoq. Tuh. Menghilangkan setan. Sunnah azan dari. Endah sunnah taq azan iqamah leq taoq-taoq saq angker. Taoq saq bisa-bisa. Mun de, mele tame ojok tuh saq angker, gawah. Atau mbe kena sini, sunnah azan gitu. Iqamah. Kemudian tambah, ya wah doa nanti sandeq terganggu. Jadi, karena orang dengan ini separuh lain tuh, gitu. Laguq, kita tahu niki, apakah araq, kita matai. Ini betijuk kan. Ini siapa kepanggil berat? Ya, ini kan kawan. Lebih bagus kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan waktu sendeq teman mulai tama, dia tahu senu. Araq balik simbi, dia waktu lah si dengan. Dia sendeq sapaq bangga. Ini dia sekedar betijuk doang, dia betijuk pepeh. Ini dia sapaq bangga. Azan jar di kamar. Nah, niki ada. Mbe taon azan sang ndeq karena solat. Waktu saq lahir bije jari. Niki dalam kitab penjelasan. Wa sunanul azanu ma'al iqamah fi udhunil maut. Sunat azan iqamah leq bebeaq saq baruq sugul. Yang pun sunat azan siq dengan toaq. Kalimat pertama saq terima oleh dengan toaq, oleh amaq niki kalimat azan. Jadi niki pas dengan sugul dari tu leq dalam leq langkanginan mau depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azanang leq tangan leq ketok saq. Kamatan leq ketok ki. Ya ampun, ia dasar. Bahkan di dalam hadis niki, lamun ndeq uwah diterima, munin taq saq tanjah siq dengan toaq mana-mana sekerep. Biasa sulit manuk, ini dasar nyambung doa anak kecil, amaq. Kembe, yang mana-mana taq azan, baruq saq lahir ada tahu, ajah bije jari kenali bete. Mana-mana ajah kalimat azan. Ada yang saq anak senu, araq dasar nyambung doa. Laguq azan ndeq no. Kamatan ndeq no. Goyokan mewah. Ajah, bismillah. Ya ampun, paling afdal. Sendeq teman serah anak ngaji. Sendeq teman serah bije jari lalo ngaji sekolah niki. Paling utama julu adeq nyambung doa antara anak kance dengan toaq niki. Adeq sendeq dakwah siq anak terang di jelo kiamat tetuntut. Mana-mana side ajah Fatihah doang. Atau bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada anak bismillahirrahmanirrahim. Pertama kali ajah bacaan Fatihah. Segera memperlihat segera ini tahu. Ajah bije jari saq kocet-kocet. Fatihah lancar. Karena inilah ucapan-ucapan saq baca siq bije jari untuk selama-lama. Dia tahu. Untuk sembahyang kan dia doang membaca Fatihah. Ya pun ilmu Fatihah. Mana-mana dengan toaq, oh, ajah anak ilmu Fatihah, silaq saja. Lamun ndeq apal Fatihah, bismillah segera kita apal. Darah sempat ajah bije jari baca Fatihah, baca bismillah. Benar-benar baik untuk salah ya. Tahu teh, azanang atau iqamah. Ada yang sampai terputus, doa anak ojok amaq, inaq amaq, doa inaq amaq ojok anak. Nyambung. Terus beda tahu, sunnah azan, walaupun sampai sembahyang, waktu dengan musafir. Wa khalafal musafir. Dengan saq berangkat musafir. Lalo umrah. Nah, niki. Lalo ojok Mekah, lalo haji. Atau lalo ojok Malaysia. Pokokn musafir niki ndeq lalo gawe maksiat. Sunnah azanang. Bukan jemaah haji, suruh tokol julu kan. Azanang julu sendeqman sugul. Ya, lalo sembahyang safar tu leq masjid. Biasa jemaah haji atau jemaah umrah. Ya, azanang itu. Allahu Akbar, Allah. Azan biasa. Wan senu tutup. Iqamah. Baru qomat. Baru sugul. Kembe, karena araq salah sopoq sahabat lain, wah, lalo terentas Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyebarkan agama Islam di sopoq negeri, di sopoq taoq, ya pun azanang julu sendeqman berangkat sahabat. Nah, iya dasar, apa sunnah dengan azan, lamun ya, lalo musafir, lalo umrah, lalo haji, atau lalo bekelampan, deh, lalo bekelampan maksiat. Lalo pencapaian rezeki, ojok Thailand, ojok Malaysia, ojok, sunnah dengan azan, azanang julu. Sendeqman sugul. Ben, jamaah, waktu saq wa inda inzalal mayyit bi qabr. Waktu saq turunang mayit leq jok kubur. Nah, niki. Waktu saq turunang belebong. Belebong, mun dewah mulai lekaq buncutan saq pertame, leq otak tesenu, leq, biar, leq penengah tenu, lekaq soket julu. Ya, pastiang niki untuk dengan saq belebong. Bukaq malik, ada saq irung niki nempel ojok dinding kubur. Nah, menurut dia mulai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Nah, tong iqamah, waktu saq bukaq dari paling bawah. Tuh, naik. Naik senu endah side bukaq sekediq. Ada yang saq naik no endah milu. Milu. Pokokn, laguq saq paling wajib jari niki harus nyentuh bukaq. Nah, sekedarnya dia bukaq selapuq, oke? Nah, iya diperhatian lamun tekelebon. Apa? Sambil dah, Bismillah. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaumin, ya, turunang mayit. Oh, sambil terbuka, sambil azan, buka dari pertama, sambil irung muan demikian yang sampai, oleh tanah seno, bareng niki, ini jarakan jande, buka bau laguq, buka anu doang, galin doang. Terus sampai naik pada sambil tentang dia hilang wah dengan cara. Waktu dia sedemak tanah. Kan ite ada nguburan, ya kan? Temakan aku kali. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Karena bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ya pun, mana telu kali lah ke doa. Sekali itu syarat dari itu. Syarat empat, qaumuhuma bi wahidin. Dikumandangkan satu orang. Sunnah dengan azan iqamah sekeq dengan. Araq endah muntang anu leq luar daerah, araq sopoq masjid harus jadi tukang azan dua doang. Menurut, tapi juga paling sunnah harus satu orang yang azan. Saq kelima, an yakuna bil Arabiyah, tentu kalimat azan pun harus bahasa Arab. Oke. Lain perlu tiang sampaikan. Lamun saq azan waktu subuh, sendeqman subuh sekali, suang subuh sekali, dait Jumat niki sunnah harus dua azan. Azan saq pertama sendeqman subuh dengan lain. Azan saq wah naraq subuh, dendeq saq ie saq oneq tu. Harus saq lain lah, sunnah. Lamun bicara mbe ie syarat dengan saq azan atau makruh dengan azan dengan iqamah. Cara lain, harus misal azan sendeqman subuh nun dengan lain, suang subuh nun dengan lain. So, semeton juaq waktu azan Jumat, saq lain azan pertama, saq lain azan kedua. Kecuali saq sekeq ie tukang azan nun, selain saq muntang sebut baruq nun. Zohor paling bagus ya, ya azan ya iqamah, yang lebih afdal daripada imam. Lamun akan dia azan, langsung dia tamat. Masih nggak mau balik, dia biasa jadi imam azan. Allah Subhanahu wa taala, yang buka kitab Mukhtarul Hadis. Di judul. Oke. Qalal muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi. Amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Husiba rajulun mimman kana qablakum, falam yujad lahu minal khairi syai'un, illa annahu kana rajulan muksiran, wa kana yukhalitun nasa, wa kana ya'muru ila madad an yatajawazu anil mu'sir." Wa qala Allah azza wa jalla li malaikatihi, "Nahnu ahaqqu bidzalika minkum, tajawazu." Lamun hadis yang ke-532 ini, jemaah, pesan baginda Rasul, araq sopoq dengan tehisab, sendeq teman ite tehisab. Falam yujad lahu minal khair. Waktu saq tehisab tu leq dalem kubur, sopoq dengan niki, sopoq suat kebagusan ndeq naraq. Ndeq naraq. Ndeq naraq kebagusan, maka sopoq suat. Lamun saq hadis saq wah sampeang jaq sekadar waktu saq tebedah siq malaikat, ndeq naraq kebagusan, itu lain hadis niki. Makan-makan tebedah, araq elaq nempel ojok adat Nabi araq. Lantak niki. Ternyata yang terperiksa wah ucapan, "La ilaha illallah." Mun nepet, mun tecabut nyawa kan? Ya, enggak wah ucapan. Ya, salah sebab tak putus. Dalam niki jaq tehisab, teperiksa, ndeq naraq amal pegawean saq kebagusan. Kecuali enggak dengan semua. Illa annahu kana rajulan muksiran. Kecuali dengan seni nuk sugih. Ya, sugih. Nah, jadi sodagar. Sugih. Ndeq naraq pahalan lalo ngaji, ndeq naraq pahalan amalan-amalan saleh, ndeq naraq pahalan puasa sunat. Pokoknya ndeq naraq. Enggak doang betulan jadi sodagar, lalu sugih. Wa kana yukhalitun nas. Lain taon ojok pada manusia. Ceket dan bergaul. Solah leq jiran tetangga. Solah leq jiran tetangga. Lain ndeq pelit ni judul. So, nah, niki ya hadis berkelebihan dengan jadi sodagar. Wa kana ya'muru bila man wa an yatajawazu 'anil mu'sir. Enggak ini. Araq dengan wah dateng berutang. Macam dengan saq sugih niki, musani. Mun ndeq naraq siq nyaur. Lalu tetanggi, ane dulu, habis modal kali ndeq naraq. Ndeq naraq siq nyaur ni. Enggak kebagusan dengan saq ni, dengan sugih. Pemerintah buruh. Pegawai, pemerintah pegawai saq jaga itu, pun atau jaga dagangan. Bareh, kadung desa, degil-degil dia, dia babi, jauh. Karena memang yang ditarget menjaga sini nyaur dia. Ya, ini pajar, anu, pajar pegawai. Jadi, itu tadi. Dia masak, wah, ini. Enggak, kan, ini. Dia masak. Jadi, tagih lalo. Baris musan dia lalo kan, dia si pernah lalo tagih. Kadang, ndeq tanu bareh, no. Dia saka bekal doang ke batik, ini tagih balik. Aku kenyika lalo. Aku saq tetu-tetu kesulitan, aku tetu dengan kesulitan. Dia degil karena memang dia milih nyaur, kan. Kepeng leluwe. Lain-lain nu beli, ndeq saur dengan. Nah, saq mule, Tetu ndeq araq ente. Tetu ndeq araq keting. Oh ya, unin pajar nih, si pengusaha nih. Pegawe. Di pasar. Di pasar. Ila man lahu pekerjaan. An yatajawazu, untuk membebaskan. Anil mu'sir, dari kesulitan. Artinya dia bau si bayar utang. Ndeq araq, menu menira. Nah, cara bebasan dengan leq utang rena. Memang tetu-tetu ndeq bau bayar utang. Iya, saksian si malaikat jamaah. Faqala Allah azza wa jalla, saksian si Allah, membemanik Allah Subhanahu wa taala leq malaikat. Li malaikatihi. Allah perintah malaikat, "Nahnu ahaqqu bidzalika minhu." Sebenar kami inilah yang pantas berbuat seperti itu. Ya manik Allah leq malaikat. Punane berembe. Jadi, maka maafkanlah segala kesalahan pedagang sekian. Tetun lain ya abot sembahyang sunat. Tetun lain di dunia abot dan puasa sunat. Ndeq araq nilainya enggak, doang gara-gara bebasan utang rina dengan saq berutang ojok. Ya, syarat sebab ampun segala dosa sida Allah. Ya pun, sering nggak sekecil apapun kebagusan, nggak ada kira remeh. Kawin, dan ketahuan be juga ya ridho Allah Subhanahu. Mari, jauh. Pada di dengan kadang mepilih-pilih dengan berdoa sama orang. Kira-kira romoq-romoq lueq abot berdoa ke jin. Ingat. Ingat. Ndeq dianggap, mohon maaf. Dengan saq ingkes, necis segala anu. Belum pulang doa. Belum tentu. Ya, aku ndeq dapet kena amin. Ndeq ketahuan, ya, tu. Akan jangan robek bengkang kadung kelambi, mu iya jadi berdoa. Allahummaghfir lil muslimin. Benar-benar iya. Amin. Ndeq keberatan amin. Wah, dia kagak. Aduh, sejak sekarang ya. Lah, dia kagak. Wah, kena amin, ya, tuan reda. Amin. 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 Ingat baik, jamaah. Zaman utang hilap antara zaman sahabat dan zaman Rasul. Zaman sahabat. Wah, diraq dengan sembahyang istisqa. Sembahyang minta hujan. Sama nurut kelueq dengan sorban doang, maraq beleq kong petu kong darah kebeli. Lueq dengan. Laguq jangke telu kali dengan sembahyang istisqa ini kabulan. Nunasang nadi santun ujan. Dengan santer alim. Tao-tao mumi luar dengan hitam legap lengkeh. Udek. Iya, iman nenu. Gara-gara dia berdoa pun tun ujan. Iya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun ndak girang abot kena amin sin sande. Anu dengan berdoa, dia ketahuan doa dengan saq mun anggap lenge, ropik, pengkain. Santer bodoh nanti ya. Laguq iya tuh reda Allah. Udah kembe, dak ada para dia suci bersih, gagah, hebat, alim. Laguq ndeq reda Allah. Dia mah. Yang jak asal saya, ini namun kena berdoa, nu bareh, tadi amin, dia kata Separo. Dia ni haji imam dia kena amin. Lalu lah. Nenek kaji Allah. Dia tanggap hina. Saq hina pun tanggap hina di mata manusia. Mulia di hadapan Allah. Itu yang dimakbulkan doa. Udah kembe. Kata yang nyelikan abot, saya berdoa. Nah, aduh. Amin. Amin. Yang bertanya soalnya sama lain. Waktu dengan sholat istisqa juga lima enam kali supaya minta hujan, dia kabul. Bukan beda pun dengan hitam legam, robek bengkang kadun pakaian. Mulia angkat iman, ya Allah. Endeng ujan, ya, gerapakan ujan. Kalah sih dengan sorban beli-beli. Karena apa? Dia mungkin bersih hati. Dia ikhlas hati. Oh iya, tuh, reda Allah. Itu akan jago tuh dengan laguq bersih hati. Kan sering Maulana saya katakan, hati ini ibarat telaga. Yang pun tersuruh jaga hati itu sehingga bersih. Nah, baru aja ya, apa lagi nang dengan? Wah, mulai lagi gawe. Kan itu betul aja, paling muslimin, muslimat doang. Ya, perlu dah kan jadi doang lindung muslimin, muslimat. Selaku mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Kan ini. Nah. Perlu niki. Oh, wah, kan tiba. Sampai kita makbul doa, yang dengan anu, jaga ya gara-gara kena amin, berkata lagi. Kembali keberatan lalu. Nah, niki, kaitan tentang doa. Terus, ya, kebagusan dengan usaha, usaha yang tahu deh. Saudagar saq tao ngerti, dengan tentu-tentu nih, alas supaya utang. Gara-gara bebas utang dengan ya, salah sebab, ampun, saya salah, saya salah. Nah, terus hadis yang ke-533. Haudi masiratu syahri wa zawayahu sawa'u wa ma'uhu abyadu minal laban wa rihuhu atyabu minal misk wa kizanuhu kan nujumis sama man yashrabu minha fala yazma'u abada. Hadis niki jamaah, Rasulullah bercerita, haudi, lemaq telaga kesenu, bahasa Rasulullah. Ya, saq perlu kata, ada mau baik kita telaga Rasulullah ya. Haud, haud niki telaga Rasulullah ya. Haud. Masiratu syahri. Kebele telaga kenu lemaq bahasa Rasulullah, maraq kegalung perjalanan sebulan. Sebulan perjalanannya kebele telaga Rasulullah. Haud Rasulullah ya. Yang lebih umat, ada mau baik. Ada sekali. Pada kebelo dari kebele. Pada kebelon di kebeling. Oh, niki. Kegaluh maraq perjalanan sebulan, pada kebelon di kebeling. Terus, wa ma'uhu minal laban. Aiq doang di telaga Rasulullah niki jamaah lebih putih daripada susu. Ia sing putih, ia sing jernih aiq. Wa atyabu minal misk, muambun, sing kesengeh. Aiq niki lebih harum daripada minyak kasturi. Wa kizanuhu kan nujumis sama. Cangkir, betul cangkir niki lemaq jamaah. Watak sadangan cangkir-cangkir leq serioq telagan Rasulullah. Ya bahasa Rasulullah, cangkir doang de ina maraq bintang saq leq langit. Ya ruan keindah cangkir lemaq. Maraq kedue bintang saq araq leq langit, maraq keindah bintang saq leq langit. May yashrabu minha. Sai-sai mauq nginem leq telagan keseno. Ya bahasa Rasulullah. Fala yazma'u abada. Ndeq doang ya terima melet nginem untuk selama-lamanya. Asal tuah mauq nginem leq telaga Rasulullah no doang sekali te nginem, ndeq te ican ya melet nginem untuk selama-lama. Niki haud dan perak. Kari sekeq doang hadis. Hadis yang ke-534. Al-hijamatu tanfa'u min kulli da'in, ala fahtajimu. Nah, lamun hadis niki jaq anjuran suruh bebekem, jamaah. Kalau bebekem, mubasan dengan toaq betangke. Laguq mangkin kan dengan jadu tangke, wah bedoe alat khusus. Bebekem, hijamah. Karena Rasulullah berhijamah, bebekem. Al-hijamah min kulli da'in. Manfaat dengan berbekem niki menghilangkan segala macam penyakit. Ala fahtajimu, maka dari itu berbekamlah kalian, ya bahasa Rasulullah. Karena manfaat dengan lalo betangke, silaq betangke, waktu itu sangat betangke, ia bau telangan segala macam. Kan, alhamdulillah, lamun tiang sekali sebulan, sekali sebulan, karena ternyata darah niki kalau sudah sampai 300, sampai berapa ratus hari harus tesugulang. Karena ia mengendap, ia jadi darah mati, ia timbul penyakit. Jadi harus tesugulang darah-darah mati. Harus besalin darah niki, salin. Nah, ya pun coba dikaji dengan berhijamahnya Rasulullah, cara Rasulullah berobat ternyata melalui bekam. Bekam. Jadi Rasulullah lah yang bekam. Mana cerita suruh lalo teh darah mati saq melepang-lepang badan hati-hati niki. Lalu ketehan kena ni darah niki kena salah suku sahabat. Laguq tao teteh jauh ah. Lalu jauh. Jauh-jauh monton saq ilim muni neme terus. Ino. Udah ketuan sahabat. Itu teh darah sahabat pun kena si Rasulullah. Pokok ling keteh Rasulullah. Leq tao sambil tedai isi dengah. Tedun waktu dalam awak. Yo berbeda dah. Mungkin neme Rasulullah. Oh, langsung saya pada saksian. Sai saq darah kenu becampur kenca darahnya haram ya, siksa ya di neraka. Akan maka lima kesul. Oh iya, mungkin si sahabat seno. Kemudian termasuk golongan yang haram disentuh oleh api neraka. Sai saq campur darah kenca darah. Dan ia berarti dia disiksa. Ya. Rasulullah angkat bereja. Tiang harus bini matilah. Jadi, niki doang mulai kan. Mungkin mulai bekam. Karena dia ngarah khusus bukan bekam. Langsung orah, full body torah, baru bekam. Sekali sebulan. Jadi lemaq Senin jam lalu. Baru bekam. Mengganti suara wah sulit subur, terus pegal-pegal berarti darah tidak subur. Ada yang menurut sugulan jaringan dengan terus subur. Laguq dia biasa kan dia bekam sekali, dia datang bekam, wah jari kok darah bayu lendong. Memang dia reaksi saq pertama ni. Nah, saq kedua ketelu jaq, karena waktu biasa. Jadi ndeq darah segar kesugulan, darah penyakit sahabat. Jadi tiang niki, mohon maaf, boleh tin, boleh. Dia bayar te kuris-kuris lah, beli alat, tetep langsung. Oh, selaku awak ya. Jadi tiang, dia kan sekadar kita wajib jalan rutin setiap bulan. Ada yang kurang gerak. Yang ini kan kita tahu olahraga, kita lalu pelai-lai. Jadi kan suruh sida ya, karena kuat dukun, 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 wah, sida bekerja. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jadi yang bukan praktikan. Sekian. Hadis yang ke-535. Al-Hujjaj wal Umaru wafdullahi yu'tihim ma sa'alu wa yastajibu lahum, khudhil amra bit tadbiri fa in ra'aita bi aqibatihi khairan. Wa yastajibu lahum ma da'u, ma da'u wa yukhlifu alaihim ma anfaqu dirhama alfa alfa. Niki jari segeger dengan sambil lalo umrah haji. Al-Hujjaj wal Umar dengan lalo berhaji kance lalo berumrah. Wafdullahi, dia itu seolah-olah utusan Allah. Mun dengan haji, lalo haji lalo umrah, itu adalah utusan Allah. Yu'tihim ma sa'alu. Yang tebeng apa-apa semuanya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kelebihan dengan lalo umrah, kance dengan haji. Wa yastajibu lahum ma da'au. Yang teijabah apapun doa. Mun dengan jamaah haji dan jamaah umrah. Wa yukhlifu alaihim ma anfaqu. Yang tegenti mbe ruan siq saq sukulan siq lalo umrah dan haji. Yang tegenti rezeki seni. Wa yukhlifu alaihim ma anfaqu. Yang tegenti apa saq sukulan. Biaya lalo umrah, biaya lalo haji. Apa yang terinfakkan, apa yang terkeluarkan. Ad-dirham arba'ah. Sedirham doang yang terlipatan, biaya senu menjadi 1 juta. 1 juta dirham. Artinya nanti 100.000, dia terlipatan jadi 1 juta. Pira biaya terlalu umrah, pira biaya terlalu haji, yang ini kelipatan-kelipatan yang sida. Jadi, sida siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu